그가 징계를 받음으로. 실로 우리의 질고를 Imaynalla kashankichis tukuy qankuna? Ñawirisunchis kay palabranta Bibliapi Segunda de Reyes nisqapi 25ninpi. Segunda Reyes nisqapi 25 ñawirisunchis chijllaynin ujmantapacha. Kay ñawpaq testamento Segunda Reyes nisqa 25pi. Kaypi senq'on watas pasasqa chay rey de Babilonia nisqaman chay chaypi jatarisqa chay torresta chay llajtapi tiyakusqa uj rey nisqas chay jisq'on diaspi mana chaypi t'anta kasqachu chay chaypi runas kasqanku chay guerrajmanta chanta chay perqa kasqa chay muyuykusqa chay llajtapi muyuykusqa chanta chaypi kasqa uj ejercito nisqa chay caldeos nisqamanta chay reyta qhepanta qhatiytawan chaypi reyta pusasqanku chay rey de Babilonia nisqaman chanta sentenciasqanku chanta wañuchisqanku chanta orqhosqanku ñawisninta chanta Babiloniaman pusasqanku chaykama ñawirinchis. Qhawarin ñawirinchis Bibliata chay Biblia ukhupi bendicionnin tiyan jap'iqananchispaj Dios tataj bendicionninta. Kaypi allin Dios tatamanta karunchakunku chay sufrimiento chamun. Chanta chay llajtapi chay askha wawas wañusqanku cautivos ima chanta ñawisninkutapis. Dios tata bendeciy munawanchis, Dios tata qoy munawanchis chay gracianta. Chantari chay gracia ukhupi kaspa ni jayk'aj t'ijuy atinichis ajinata David nisqa Salomón nisqa chay reyes kaspa allin sumaq gobernaspa paykuna allin sumaq karqa. Chay mosoj kajtin chay mundo ukhupi chay Dios tata ukhupi paykuna mana yacharqankuchu imas chay kasqanta chanta as mana allinchu karqa chanta chay wata 1962 nisqapi juchanejta llakisqa kasarqani chanta ñawirispa Bibliata entiendey atarqani chay juchay pampachasqaña perdonasqaña kasqanta chaymantaña noqa noqajta karqa ñanniy Dios tataj ñanninpi karqa chanta sapa puriyninpi Señor guiaspa kawan apayachawaspa apaykachaspa kawan. Noqa ñawirispa kay Bibliata mana atarqanichu ñawiriyta sonqoy llakikorqa anunciay munarqani kay palabrata achay sonqo kapuwarqa noqapi chay chaypi seminarioman rispa jap'erqani chay form chayta jap'ikorqani chay yachachiykunata chanta askha runas evangeliota willajtiy jap'erqanku chay Champali Cofton nisqapi chay llajtapi jap'erqanku chay hermanos salvacionta jap'ispa karqanku allin sumaq karqa chay chaypi misionero Estados Unidosmanta chaypi ruwasqa chaypi karqanku 200 runas jina chanta imaynachus Corea pobre kasqanta chanta sapa domingo regalaspa karqa chayrayku askha ujchachakoj kanku chanta uj evangelista chayta llank'aspa chay misionero risqa waj llajtaman paytaj may yanapajtin mana karqachu chay misionero nisqa noqanchis noqanchispaj difícil dirigina chay uj iglesiata qan riwaj chay iglesiata dirigej nispa chanta rerqayku chay Champali nisqaman chay secundariamantapacha kasqanku iskay miembros. Noqa predicayta predicarqani chay evangeliota chay vecinosman, mana congreganallachu karqa iglesiallamanchu. Chayamojtin chay evangelio, kay evangelio yaykuspa karqa sonqonchisman y tukuy juchapis chay sonqoypi kajta pay pampachaporqa. Allin sumaj karqa chay mana creey atina tukuy juchapis perdonasqaña kasqa llawarnin Jesucristoj llawarninrayku juchay perdonakusqaña kasqa chayta evangeliota noqa willaspa manchay kusikuy jamuwarqa. 12, 13 tantakuspa karqayku sapa ch'isi ujchachakuspa chanta takiy qallarispa chanta chay rejsispa Jesusta chay tukuy imapis noqapi cambiay qallarqani. Chay chanta kusiypi takispa kutimuspa karqayku chanta turnomanta testificaspa karqayku chay testimoniota qoytawan chanta predicaspa karqani chay palabrata chanta reunikorqayku oranaykupaj mañakunaykupaj 10 horas tutakama chay llajta Champali nisqapi chay mana Champalillamantachu runas karqanku wajkuna waj llajtasmantapis jamorqanku noqa waj bicicletapi pusarqani paykunata chanta noqa sapay wicharerqani chay tuta laqhapi chay bicicletapi wicharispa chanta noqa kusisqa kasharqani sonqoypi kunan chay runa salvacionta jap'inqa entonces manchay kusikuy jamuwarqa noqa niraj tarishajtiy chay dificultad yarqhay kajtin allin llakiypis kajtin evangeliota willaspa kay evangeliota kay uj runa jap'ispa salvacionta kusikuy jamojtin noqa chayta rikuspa imaraykutaj mana kay runas pastor atinkumanchu nispa noqa juch'uy kajtin as allinlla karqa parlayniypis chanta uj ama imaginakuychu pastor kanaykita nispa nerqayku chanta salvacionta jap'iytawan chay salvacionta jap'iytawan sapa parlasqayta corregikuspa karqa chanta allin sumaj karqa chay evangeliota willaspa pillamanpis pillapis kachun noqa willaspa karqani chay juchanmanta pampachasqa kasqankuta creenankupaj ajinata predicaspa karqani chay Champali llajtapi tantakuspa karqanku 20, 30 runas uj watamanta 15 runasña tantakuspa karqanku chay ratopi noqa mana mana riy munarqanichu chay ejercito jamusqaña chay uj chay orden chamojtin riporqani chay ejercitoman noqa karqani uj soldado chay willanku chaykunasmanta chay ROC nisqamanta chay códigota churawaj kanku noqa karqani uj soldado chay código Morse nisqa askha runas dedicakunku chanta destruikunku chay noqaykuta yachachiwaspa kayku chay escuela Techón nisqapi kan chanta chay Wonju nisqapi chay rerqayku noqayku kachasqa karqayku chanta noqa yaykojtiy imataj karqa chay Daegu ukhupi karqa uj reunión oracionmanta tukukojtin chay reunión saludaspa kanayku karqa chanta noqa rinay karqa chay base 54 chayman chanta tukukojtin noqa chanta chay 12 horas tuta tukukojtin noqa rerqani chanta chay misionero apaspa kawarqa sumaj autonpi chay entrenamientoman chayachispa karqa chay tutataj noqata tapuwarqanku qan autopichu jamunki arí pay piensaspasina karqa uj millonarioj wawanchis uj qhapaj runaj wawanchis nispa nerqa chanta qan rinki noqa apachisqayki chay retaguardia nisqapi. Chunka dolaresta qan pagawaj nispa niwarqa. Chay runas rispa chay ejercitoman wakin runas qoriwaj kayku qolqeta imaraykuchus chay costumbre karqa noqa rejtiyrí chay fe nisqawan creespa Señorpi chay Bibliasta ranterqani askha runas mana bibliayojchu karqa chanta noqa regalaspa karqani chay Bibliasta chanta uj sellotawan maderamanta churaspa chanta chanta chay 10 centavoswan pagaspa chanta noqaypata karqa 15 centavoslla chanta niwarqa 10 chunka dolaresta paganayki tiyan retaguardia nisqaman kachasqayki chanta mana sufrinkichu chanta niwarqa suqta dólar, phisqa dólar, 15 dólar nispa mana kapuwanchu kinsa centavitosllata apayachani nispa nerqani chanta phiñakuspa karqa noqa pusasqayki apachisqayki chay Condon nisqaman chay entrenamiento tukojtin Oxopar arí Khawandos nispa chaypi karqa chay escuela noqataj karqani chay primerito promoción chaymanta mana imaginakuy atiwajchischu chay primera promoción nisqapi chay primerito promocionpi iskay kinsa tawa promoción chanta qhepayta jamojkuna qheparaj karqanku chay promoción mana saluday atin sumajta chay mana atinmanchu puriyta as allinmanta imatacha ruwanqa chay mana as puñuy atinmanchu sumajta allin ma allinchu karqa noqa uj semana ukhupi mana aterqanichu mañakuyta uj semanapiwan oray qallarerqani noqa guiaspa karqani chay cultota allin sumaj karqa sapa sábado chay soldados chay ROC RBC nisqa chay phisqa grupos jamusqanku jamoj kanku chay sábados allin sumaq karqa jamuspa karqanku chay promoción uramanta chanta tantakuspa karqanku noqayku karqayku chay promoción allin altomanta ah entrenamiento jamunkichis ari ari ah calmakuychis ch'inllamanta kaychis nispa explicaspa karqani chay basemanta ama ama pitaq iglesiaman rinkichis makiykichis uqhariychis askhas uqharej kanku chanta guiaspa kan karqani iglesiata culto domingota cuartelpi kaspa chay segunda categoria nisqapi uj soldado uj sayk'uspa kan noqataj kusisqa karqani chaypi tarikorqani kusisqa chay domingopi chay inti urapi cultotapis ruwaj kayku chay día uj día kunan rerqani uj profesores maypichá ujchachakunku chayman jamuy Oxopar niwarqanku noqa rerqani chanta jamorqa niwarqa pichá encargakun chay soldadosmanta chay chay sociedad kasqa iglesiamanta ministro chanta imaginakorqani ajina kasqa pay nerqa niraj jamushajtin cuartelman pay chanta tomasqa fumasqa corrompekusqa chanta pay soldado Park yanapay atiymanchu ah oficial por favor mañariwayku uj uj wasita jina 16 nisqa chay claseta mañawaykumanchu jawapi allin chiri chay diamantapacha ukhupi noqayku ruwaj kayku chay cultota sapa semana chanta rispa uj base nisqaman cultota ruwaj kayku chanta soldado kaspa waj iglesiasmanpis rinku chanta soldados takinku takinku y sayk'unku chanta pastor mana kapuwaykuchu fe munaykupis palabramanta. Chay predicaspa kay evangeliota uj horata mana yachankichejchu imaynachus noqa ukhupi paz karqa chay, chay oficiales yanapay munarqanku chayrayku noqa manchay kusisqa y agradecesqa karqani. Uj kawsay chay jucha ukhupi kaspa imaynamantataj chay perdonta juchasmanta jap'inman chayta parlaspa chaynejta chay iskay dias iskay kinsa obrasnejta chay tukukushajtin uj piensan allin kusikuy jamun chay salvacionta jap'ispa noqa, noqa, noqa rikoj kani imaynatachus Dios tata yanapawan chayta mana riy aterqanichu chay vanguardia nisqaman chanta tukukojtin chay tukuy chay tukukojtin rispa karqani chay base nisqaman chanta tarinakuspa chay oficialwan mana nipipis karqachu chanta noqa chaypi noqa ukhupi Dios tata kaspa llank'aspa karqa Dios tata chay allin kusikuy karqa. Ari Jesus kashan noqaj sonqoy ukhupi noqa nipipis karqanichu anunciaspa willaspa kay evangeliota chay ejercito ukhupi kaspa llojsispaña kasharqani chanta chay chay retiro nisqa chay qhepakusqa chay uj semanapi llojsinanku karqa tukuy imapis atrasayukusqa chay chay noqa chay fechapi ruwanay kashajtin chay ñawpajta llojsichiwarqanku chay dia 53 ay oficial niwarqayku ay chay suertudo kanki chay imaynatataj chay ajinata tocayusunki nispa noqa sirvispa kay evangeliota waqaychaspa kay evangeliota tukuy imapipis qowan chay gracianta noqa piensarikuni chay noqa agradecesqa karqani rejtiy exteriorman noqa rerqani uj iglesiaman uj llajtapi chanta rispa kay evangeliota willaspa pastores willa waqay qallarinku kay evangeliota hermanos nerqanchis noqanchis kunankama juchasapas kanchis nispa ichari waqay qallarinku chanta pastores imaynatachus cambianku askha runas imaynatachus cambianku allin sumaj chay y uyarejkuna kaypi parlashan chay tukuy destrucción kasqanta chay Israelpi chay llajtapi phirikusqa cautivosman tukuspa chay chay ña asesinasqa kasqanku ñawisninkuta qhechunku chay yuyarikuspa chay wawan chay cautivo kasqa chay Babilonia nisqapi allin llakikuypi allin sinchi llakikuypi Dios tata chay israelitasta salvaspa kan chay jall chay Canaan nisqapi maypichá chay leche mielnin chay uj chhikamanta uj chhikan corrompekusqanku risqanku chay aycha cuerponkuman chay wasanchasqanku Dios tatata allin mana kusikuypichu tiyaspa kanku kay imanintaj kaypi jisq'on watasta reinasqa chay ejercitoswan rispa ima chay contranpi chay muyuykuspa Jerusalenpi jamusqa chay rey chay Jerusalen llajtapi chay wasampi chay llajtapi chay llajtaj wasampi chay Jerusalen chay runas chay llajtamanta watejmanta kutiytawan tiyayusqanku mana escapay aterqankuchu chanta rey Sedequias jap'ichikusqa chanta cautivo kasqa cautivo kaytawan ñawisnin pej ñawpajninpi wañuchisqanku wawasninta y ñawisnintawan orqhosqanku. Kay Ezequias rikusqa imaynatachus wawasnin wañusqanta chanta cautivo kaypi allin llakikuypi allin imaginakuychis allin jatun llakiyta. Chayrayku waj ladoman Dios tatata churaspa manapis imapis kanman jina pero chanta kay aycha cuerpopi purispa uj chhikamanta uj chhikan noqanchis dirijikunchis chay chay cautivos kay mundomanta chay nimapis kananchis tiyan chay rey David, chay rey Salomon cheqanta Dios tatapi chay civilizacion brillante nisqa chay reino Israelmanta saqespa uj ladoman Dios tatata waj ladoman churaspa churarpaspa Dios tatata chay ñawinpaj ñawpajninpi wañuchispa wawasninta orqhospa ñawisninta ima chayrayku pay rikun chayta chanta cautivosta apaspa chanta chay Babilonia llajtapi allin sinchi llakiypi chanta uj chhikaymanta uj chhikan chay ñawpaj chay mundoman kutirispa chay aycha cuerpopi kawsaspa uj chhikamanta uj chhikan uj chhikanmanta uj chhikan chay mundo ukhupi cautivasqa tiyaspa kay pueblo Israelmanta chay salvacion chay postura ukhupi chay postura nisqapi chay allin llakikuypi miserable ima tiyaspa noqa chaykunas allin increible karqa chay juchamanta perdonachikuspa noqa anunciaspa kay evangeliota runas mana facilituta jap'iy atejchu kanku kay salvacionta chay seminariopi kaspa chanta rispa karqani chay Cocton nisqapi nisqaman noqa predicaspa karqani evangeliota kay runa uyarisqa kay evangeliota y jap'isqa chay perdon kasqanta perdonasqaña kasqanta juchanmanta. Waw, mana nipi nimapis kanmanchu sumaj chay jina kasqanta noqa noqa willaspa anunciaspa kay Espiritu Santo mana llank'an chay chay uj runa mana chay juchanmanta pampachasqa kay atinmanchu. Ah, Dios tata llank'an noqapi uj runa noqapi jina anunciaspa evangeliota ah chaypi ah willaspa kay evangeliota runaspis jap'eqanqanku chay salvacionta chay Champali llajtapi rispa iskay joveneswan tarinakuspa tiyaykuytawan predicaj kani kay evangeliota chay Jimchonol Simchinol chay primeritupi jap'erqanku salvacionta. Ah, karqa allin sumaq anunciaspa willaspa kay evangeliota karqanku chunka miembros iglesiamanta imaginakunkichischu agradecesqa karqani chanta karqanku 20 chay Champali llajtapi chanta khuskan wataña pasajtin karqa 30 40 phishqa chunkamanña chayasqarayku chanta chay base nisqa cuartelman rerqani chanta rispa imatachus munarqani ruwayta anunciay munarqani kay evangeliota chanta noqa asma allinchu karani chanta mana creespa jina atiymanchu kaspa nerqa chanta uj runa willajtiy kay evangeliota jap'erqa chay juchanmanta pampachasqa kasqantaña. Qankunapis ajina jap'irqankichis ichari qankuna kay evangeliota uyarispa entiendenkichis chay pillapis willarisunkichis kay evangeliomanta kunan chay juchaykichismanta perdonasqa chay chay mana as Dios tata llank'asan noqanchis jina no arí noqa predicaspa kay evangeliota ah arí renacespa kan ah cambiasqa kan ah transformakusqa kanku paykuna chanta karqa allin sumaq karqa glorioso karqa sonqoypi allin kusikuy karqa chay cuartelpi kaspa. kajtiypis ashkha runas salvacionta jap'eqaspa karqanku. Noqa rispa karqani chay ñawpajmanta. Paganay tiyan sabadosta noqayku rej kayku mikhoj wajkunaswan chanta presentakuspa cuartelman niraj rishajtiy cuartelman noqaman ashkha qolqeta jaywawarqanku chanta mana noqajta qolqeyta aparqanichu ashkha hermanos kawarqa mana bibliayoj hermanos, hermanas noqa bibliata rantispa y chanta encomiendapi apachispa chanta noqajta kapuwarqa chanta 10 centavos chunka centavitos chanta chay 7 centavitos qhepakuwarqa 15 centavitos chay lider niwarqa retaguardiaman kachasqayki 10 chunka dólares kapojtiyki mana kapuwarqachu chanta noqa munarqani Dios tata imaynatachus llank'ananta mana qolqesta apaykachaspa Dios tata llank'arqapuni noqapi chay sumaq karqa chay Quimchon nisqapi llank'aspa ni pipis yanapawaj jina karqachu chay Daegu llajtaman rispa pero Dios tata kawsayniy ukhupi kay kawsayniypi Dios tata Señorwan khuska purispa karqani chay allin sumaq kusikuy karqa mana nimapis kapuwarqachu noqa mana qonqay atinichu casarakuni kunan warmiy onqoj kasharqa chay UNSU nisqamanta y tukuy imapis tukukaporqa yarqhaypi tarikorqayku chanta warmiywan rerqayku Quimchon llajtaman karqa chaypi uj orfanatorio rerqayku chay orfanatorioman nerqayku chay directorman chay huerfanos wiñajtinku mana papasusniyoj wiñaspa imaynatataj wiñanqanku paykuna chanta uj semana ukhupi yachachisaj kay Biblia chay kawsayta fenejta chay chanta qhawarqa chay director chay uramantataj patakama ya nispa chanta warmi yachachispa karqa kay Bibliamanta chay tukuypis chay director uyarispa karqayku chay almuerzo karqa churapuwarqayku uj mesata chay mesa churarqa chay allin sumaq karqa ancha agradecesqa karqayku chanta noqayku yarqhaypi tarikorqayku warmiy onqoj jatun karqa manas mikhuy aterqachu khuska almorzarqayku chanta predicarqayku watejmanta cenaj kayku predicarqayku chay tardekama evangeliota predicarqayku chanta mana pasajayoj karqachu chanta purispa jamorqayku wasiyman chanta karusta puriy yachaspa apenas purispa karqa noqa suyaspa karqani suyarispa chanta purispa wasiyman chayaspa chanta agradecesqa karqayku chay almuerzota cenatawan mikhuytawan chanta mana atispa ayunarqayku chay chay iskay mikhu chay semanapi agradecimientota sientekorqayku tukuy sonqowan mesapi churaspa karqanku chay cantata gumi nisqaman rerqani niwarqa Quimchon nisqamanta jamusqa chanta saludakorqayku chay directivo iglesiamanta chay Quimchon noqa rejsini chay colegiota nerqani imaynatataj rejsinkichis qankuna rejsinkichischu chay pastor arí chaypa pasuy pay paywan orfanatoriota qallarisqa chanta uj colegio karqa chay wawan convertikusqa chay directivo chay wañusqa mana unayrajchu chay uj semanaraj noqa yarqhaymanta wañusharqaniña imaynatachus chanta mikhuspa chay tukuy sonqowan paykuna churarqanku ajina karqa Dios tata tukuy atiyninwan nimapis kanchu imapi. Yanapawajkuna chay Canaán llajtapi chaypi kasharqa David, Salomón nisqa chaypi chaypi kasharqa uj chhikamanta uj chhikan chay chay maldad nisqamanta karunchakusqanku Dios tatamanta chay Canaan nisqaman chanta rispa paykuna cautivasqanku tukuy judiosta chanta tukuy imatapis qhechusqanku mana nimayojta saqesqanku chay reinopi q'ala corrompikusqa chay rey Babiloniamanta sitiasqanku chay picha escapakushan chay jap'ej kanku chay llajtapi chanta chay jap'ichikuytawantajrí chay siervos escapasqanku chay reytaj jap'ichikuytawan jamusqa chay ñawpajninpi chay reypaj ñawpajninpi iskay wawasninta wañuchisqanku chanta chay reypatataj ñawisninta orqhosqanku imarayku chay imarayku chay rey chay chay maldicionta jap'isqa imaraykutaj imaraykutaj ajina kanman chay periodo rey David nisqamanta rey de Salomón nisqamanta askha gloria kasqa chay reino allin sumaq kaspa imaraykutaj ajinata pasanan karqa imaraykutaj ajina pasasqa karunchakusqanku Dios tatamanta chayrayku chay iglesia ukhupipis chay ima razones ma imallapis kajtin karunchakuy atinku iglesiamanta pero mana imaginakuy atinkichischu karunchakuna chay iglesiamanta chay niraj kajtin chay jucha glorificananku karqa cautivaspa kay jucha chaypi kawsaspa kay salvacionmanta kay salvación mas allinchu kaspa jina cieloman rispa imaynataj kanman chanta chay Señor ukhupi askha wataspi chay salvacionta jap'iytawan chay chunka 60 watasta chay Dios tata imaynatachus noqata waqaychawan noqa piensaspa chayta allin kusisqa kusikuypi tarikuni chanta problema imataj cautivasqa kaspa kay mundopi karunchakunchis Dios tatamanta chanta uj día mana rinichu iglesiaman iskay día mana iglesiaman ay mana as allinchu salvacionta jap'iniña imataj kanman chanta uj askha runas karunchakunku Dios tatamanta imarayku chay Espíritu Santo Dios tatajta kunan guiawanchis Señorman chanta espíritu malignori jamun imallatapis churaspa kan chay aycha cuerpoman tiyananchispaj jina chay ujtaj mana cuenta qokuy atinchu chay chay mana piensaspalla uj día iskay día kinsa día mana rispa ah mejor kanman mana iglesiaman rinay ah puñurikuy atini ari cosa kasan puñurikusaj sumajta nispa ajinatas kunan día noqanchis Segunda de Reyes libropi qhawarinchis imaynatachus chay sequiaspata chay tukukusqanta imaynachus kawsaynin karqa David, Salomón chay civilas chaypi kunan tukuy enemigosta chay llajta sumaj k'anchayta chaypi phirisqa chay Nabucodonosor nisqa chay Babiloniamanta Babiloniamanta jamuspa chay tukuyta pasaspa tukuy mundota chay escapakuy qallarenqanku chay karqa uj llajta sumaj ruwasqa sequias nisqamanta chay enemigo watejmanta chay muyuykunankupaj chay llajtata chay perqas perqasqanku chay ejercito qhepanta qhatiyusqa chanta jap'ichikusqa chay ejercito babiloniajta chay tukuy runas jap'ichikusqanku chay sequiaslla qhepakusqa chanta. Chanta ñawisninkuta qhachunankupaj chay espadawan wañuchisqanku wawasninta. Chanta rikuspa wañusqanta wawasnintas manchay llakiypi tarikusqa chanta ñawisninta orqhosqanku chanta cautivota chay Babiloniaman pusaspa allin miserablepi tiyakuspa. Uyarejkuna mana noqanchis creesunmanchu mana creeytapis chay Dios tata imaynachá vida eterna nisqaman chay destrucción chamonqa chay mana uj ruwallanmanchu y mana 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 saqellanmanchu apoyaspa chay cultopi glorificaspa agradecespa alabaspa Dios tatata. Chanta Satanás tukuy sabidurianwan destruiyta munawanchis chay apartakunanchispaj karunchakunanchispaj iglesiamanta mana gustawanchu ah kay waj pillapis chay problema kajtin mana gustanchu askha excusasta churaspa chanta chay perdonta obtenenanpaj chay chanta rejsispaña kay kawsayta kay uj chhikamanta uj chhikan kay jucha apawanchis laqhaman laqha kawsayman chay tukuy tiempopipis runas cambianku sumajpi mana sumajpi chay pasaspa kay tiempota kay agradecespa chay agradecesqa kani chay sufrispa chay juchamanta watejmanta corrompekuspa urmaykun aycha cuerpo kawsaypi qolqeman ajinamantataj karunchakun Dios tatamanta y karunchakapun chay karunchakuspa Dios tatamanta chay mana aceptakuyta atinmanchu chay chay Ezequías nisqa rey David Salomón convertikuspa reypi kaspa chay civilización sumaj k'anchaspa chay atipaspa kanku chay guerrasta chay llajtaspi mana cuenta qokuspa uj chhikanmanta uj chhikan cautivakusqanku karunchakusqanku Dios tatamanta chay Ezequías jina chanta padecesqanku chay problemata. Mana crees mana dejasunmanchu creeyta Dios tataman dejasunman iglesiaman riyta ujninman ay sayk'usqaña kani uj diitata samarisaj nispa ajinata niy atin ari ay kunan diapi sayk'usqa kashani mana risajchu atin umay nanawan qhepanpi leesaj Bibliata ay ay nispa tiyan q'epi jina kay misionerota rikuspa risaj chay wasi mosojman askha wasista rantisaj qolqeta kapuwanqa chay Satanás allin inteligente qankunata enredasunaykichispaj nima kapuwanchis ni mayqen problemas chay coeficiente intelectual nisqa kapusunkichis chay engañaspa chay uj 100 kapun chayman chay chay mikhuna chay mikhunatapis cuesta mana as facilchu askha cristianos parlaspa Jesusmanta waqaspa karqanku chay agradecimientowan imarayku chay perdón chay juchamanta chay juchamanta pampachasqaña kasqanta creesqanku pero Satanasrí engañay qallarin sayk'usqa kashani entonces mana rinchu entonces karunchakun karunchakun chay femanta chay chantari mana tukukunchu uj diata descansaspa iskay días ajinamanta karunchakunchis Dios Señormanta. Uyarejkuna warmis casarakunku wawasnin tiyapun chay 15 casarakuchunkupis mana ajina kapunqachu maskhataj kapun noqanchis wiñajtinchis 8 wawas 10 wawasniyoj ima kanman noqanchispata sonqonchis Ripun mundoman chay mana sensibilidadninchis manchikuyninchis kan chay, chay espiritual nisqa chay salvación icha nin chayta chay perdonma perdonakuspa chay huchankumanta. Mana nuqa yacharqanichu predicayta ñawirispa chay Leviticota chay ofrendata ruwaq huchamanta kasqankuta chanta salvación hap'iytawan as kusa karqa chanta Quimchon nisqa llaqtaman rispa uj joven kasqa jamuy qallarisqa iglesiaman hermanosninwan khuska mamanpis tiyakusqa chay Degu llaqtapi. Maman rantisqachis uj aceiteta chay basemanta apasqanku suwasqanku jina chanta marzopi fracasanki nispa chanta marzo chayamusqa chanta suwasqa nin chay aceite basemanta chanta escapakusqanku chay Quimchon nisqapi tiyakusharqanku kay joven jamuspa iglesiaman maman pay chayta nisqa wawayki rinqa iglesiaman chay fracasanqa chay hermano nuqa lluqsisaq wasimanta nispa nisqa mamanta qannejta tiyani pero imaynatataq lluqsinki wañusaq nispacha manaña atarqachu parlayta wawanwan. Uj día nuqa rerqani chay wasiman. Chay armarioman yaykusqa chay chanta puñusqa karqa chay chay chawpipi chay parlaspa chay Dios tatamanta nuqa nerqani pay pay qowarqa wasanchawarqa nuqataq parlapayay qallarerqani nuqa lluqsejtiy nuqa zapatosniyta churakorqani pitaq chay maldituta wajarqa nispa chanta kay runa rabiasqa kasharqa wawanwan imachus nerqan nisqanku wañonqa iglesiaman renqa chay nispa chanta chejnikorqa chay wawanta chanta papaswan rimanampaj cuentasqa chay sayk'usqa kashani chay Dios chanta nisqa suyarisunchis ari waway Jesuspi creenay tiyan entonces ninkichik chanta saniapusqa chay iglesiapi chay onqoyninmanta chay familian chay hermanosta jamusqa iglesiaman. Chay iglesia chay jatunchasqanta Dios tata imaynatacha llank'arqa chay sumaq karqa anunciaspa kay evangeliota chanta chay uj tiempomanta chay Salomon Davidwampis paykuna kasharqanku sumaq chay civilización nisqapi pero chantari chanta karunchakusqanku Dios tatamanta chay sequías nisqa chanta phiñakuy chamusqa chay chay iskaynin wawasnin paypaj ñawpajninpi asesinasqa kasqanku orqhochikusqa chay ñawisninta chay cautivo kasqa chay allin jatun llakikuypi tiyakusqa chay allin llakiy kasqa imaraykuchus karqa chay traicionarqa chay Dios tatata chay Canaán nisqaman chay sensibilidadnin wañusqaña chanta watejmanta karqa chay mosqoy jina chay creena Dios tatapi y chanta fastidiakuylla qallarin chaynejtataj askha runas tiyan noqanchis sapa día alabananchis tiyan Dios tatata. Chay hermanas casarakojkuna wayk'uspa alabaspa chay oraspapis wayk'uspa chay sonqonchista qayllaykuchispa Dios tataman chay Dios tata fuertewan llank'anqa noqanchispi. Pillapis qankuna kasqay pillapis kaychis chay juchamanta runaspis jap'enqanku chay perdonasqaña kasqanta chay juchasninta chay salvacionta jap'enqanku chay waj uj iskay kinsa runas allin kusa kanqa. Noqa uj día mañakorqani mana cuenta qokuspa Señor tiyan askha chay Pacificopi pichus chay Pacificopi tiyanku ima ropatataj churakunku imatataj mikhunku paykunas. Señor yanapaway kachayta ministrosta evangelioykita predicanampaj chay ministros predicakunampaj kay mundo enteropi. Noqa rispa karqani chay Brasilman rerqani chay coro graciaswan khuska chay musicanchis allin sumaj chay uj sacerdote uj iglesiamanta invitaspa kawarqa jamuspa kayman kunan kunan niwarqa predicanaypaj evangeliota kay sacerdote jap'enqa salvacionta imaginakuychis pulpito ñawpajpi chay predicay atina astawan imaginakuychis sumaq kusisqa kasarqa ruwasaj 20 chunkallata nerqani chanta imaraykuchus ajinallata ruwasaj chanta chay salvacionta jap'isqa chay runa chanta jamuspa Coreaman y apachimuwarqa uj cartata chanta watejmanta kutimuy nispa chanta chay coreanopi apachimuwasqa chanta watejmanta apachimuwarqa uj cartata pastor predicawayku palabraykita 60 sacerdotesta ujchachasqayku nispa tantasqayku nispa allin sumaj karqa chay chay sacerdote as allin kusa karqa amigoy tukupuspa karqa Dios tata llank'aspa noqanchis nejta uj runa salvacionta jap'in maskhataj kanman ñawpajpi tiyapuwanchis mana uj kawsayllachu casarakunchis chay uj kapuwanchis allchhinchis bisnietospis kapuwanchis allin sumaj. Chay papasun chay pastor Park Chu nisqa chay Estados Unidos chay wawan juch'uyllaraj karqa wasiypi kasarqa chay jamojpuni almuerzota mikhoj chay wawan karqa allin sumaj cariñoso kunan jatunña wiñay wiñapun Dios tata noqanchista wawastapis permitiwanchis waway kinsa wawasniyoj uj wawa warmi wawa uj qhari wawa kinsa kanku extrañaspa karqani wawasniyta verano allchhisniyta veranopi rispa nini wawayta vacaciones veranopi kan kachamuy kachamuy wawasniykita paykuna coreanota jap'eqananku tiyan nispa chay iskay killata Coreapi kusisqa noqapis warmiypis kusisqa kasani chanta ripojtinku chay kunan kutipi askha maletasta apachin imallatachus apachinpis ma yachanichu. Kay wawas jamojtinku kay Coreaman ñawpajpi mana yacharqankuchu puriyta chanta chanta tiyaspa departamentoykupi chay kacha uj cartata churayusqa kay allchhisniyku rikusqa. Kay abuelitoy uj maletata apachimusqa. Abuelito noqayku yanapasqayku nispa sujetasqanku chay maletata chay ascensorpi apaspa chay abuelito sumaq kusikusqa. Chay ascensormanta cartata ruwasqa uj cartatataj chay tawa diasmanta imaynataj uj wawas ajina kanman paykuna iglesia ukhupi tiyaspa ajina kanku chanta jamunqachá seminario nisqa. Nuqa kani bajitulla tukuy familiay nuqa allin yarqhaypi kawsakuspa karqani pero chay allchhiyri pay wiñanqa iskay casi iskay metrota wiñasqa. Ari wiñaychis mana nuqa aterqanichu wiñayta qankuna wiñaychis nispa. Nuqayku juch'iy kaspa mana karqachu mikhuna kunan diapi tiyan alimentopis mikhunku allin sumajta. Chanta manchay kusisqa karqani imaynatachus kay wawas wiñasqanku chayta. Tiyapujtinchis wawanchis chay wawa kasarajtin wawas wawas chanta allchhis kan tiyapuwan kinsa allchhis uj warmi wawa iskay qhari wawa. Kay wawas wiñajtinku kay generación wiñanku allin sumaq kanku. Chay guerra kasajtin pasaspa chay yarqhayta chay guerra pasajtin yarqhay kajtin chay Estados Unidospi runas mikhunku mana kaspa jinachu chay mikhuna chay karqa chay suficiente chay. Kunan ari tiyapun sumaq kay mikhuspa kawsana allin cosa chanta chay creespa Señorpi chay gracian allin sumaq kay allin jatun. Uyarejkuna uj piensanaychis tiyan uj uyarispa chukuyuspa uyarispa kay palabrata imaynatachus juchaymanta llimphuchasqa kasqayta chay Coreapi jina ñawpajpi uj wañonqa chay manchachikun imaraykuchus wañojtin imaynatataj pay kawsaynin tukukonqa chay arrepientekuspa chay mosqoyniy chay cieloman rispa chay llullakuy qankuna chay qhapaj Lázaro nisqamanta chay Lázaro infiernopi kasharqa chanta Lázaro imanintaj uj Lázaro awachun uj gotitallatapis nispa uj perdonta mañakunanchis tiyan juchanmanta mana pay jap'inallan tiyan chay juchanmanta pampachasqa kasqanta perdonasqaña juchanmanta kasqanta mana atikunchu consolana kay pillatapis niraj papasun wañushajtin predicananta chay papasun rinanpaj cieloman entiendenkichis chay qankunaj familiaykichis Dios tata noqanchis ukhupi llank'aspa kan chay familia qayllapi kajtin amigo kajtin vecinos chay wawas salvacionta jap'eqanankupaj kay normal ajina kawsaynin. Joven kaspapis kapusunkichis chay wawa ma kapuyachun chay ma atikunchu chay generación mana atinchu noqa uyarispa kay evangeliota piensaspa qhawarispa kay Bibliata noqa entiendeni chay juchaymanta pampachasqaña kasqanta chayta entiendespa chayta predicaspa waj runasman salvacionta jap'ejtin chay Primero 2, 3, 4, 5 kutispi chay uj etapapi pasaspa imaynatas noqa predicanaypaj predicanay tiyan kay evangeliomanta mana willay as parlay munanchu kay chay salvacionta jap'ispañari chay kawsayta jap'iqaspa imatas mana kanchu chay allin sumaq glorioso nisqa kasqa chay ni maypi kanchu chay perdonta jap'isqanchis chay juchanchismanta chay. Chayrayku nuqa agradecesqa kani y sientekuni manchay agradecesqa kay iglesia ukhupi hermanos kanku jap'iqaqkuna salvacionta yapakuspa kanku hermanos allin sumaq sumaq chayrayku Dios tata sumaqta kusikuspa kan. Chay uj wawa kasarakunman wawasniyuq kaqtin allin llakikuy chay nanaypi ichari kasarakun. Imaginakuychis espiritualmente imaginakuychis mana predicay atinchu evangeliota chanta evangeliota predicaspa q'ayantin salvacionta jap'in chantapas tiempo pasaqtinri sentencia evangeliomanta chayrayku anunciay munanchis salvas mana imaginakuychis imaynas chay imaynatas chay sunqu qayllaykun chay chay Señor llank'an achay sumaq cosa. Chay jap'iytawan chay salvacionta David Salomón chay civilización brillante sumaq kasqa nin chay guerra ukhupi chay chaymantataq chay Israel elijisqa kasqa chay llaqtamanta chayrayku imaynatachus chay tiempo pasasqa chay corrompekuspa Sedequías nisqa tiyasqa chay chunka killapi chay rey Babiloniamanta kaypi nin chay wa chay kawsaspa 60 ajnata tiyaspa ima chay reinadopi kaypi nin chay 9 watas pasasqa chay Nabucodonosor jamuytawan Dios tata kasasqa chay Israelpi pero imaraykutaq mana Nabucodonosorta dejallarqa riqta pero chanta imataq pasasqa chay Sedequías apartakusqa Dios tatamanta karunchakusqa allin llakiy chay paykuna karunchakusqanku Dios tatamanta may yacharqankuchu imachus chay Nabucodonosor nisqa chay Babiloniamanta chay mana t'ijurinankupaq tukuy chay israelitas chay ukhupi kasarqa chay torre chay muyuykusqanta chay chay llaqta ukhupi llarqhaypi tarikurqanku manataq escapakuy atisqankuchu tukuy chay Sequías nisqamanta chay cautivota churasqanku chay príncipes reymantataq chay reypaq ñawpaqninpi ñawisninpaq ñawpaqninpi chay khuchuspa cuellonta chay príncipes chay miserables kasqankuta chanta orqhosqanku iskay ñawisninta y ciegoman tukuchispa chay miserable chay tukuy kawsayninkupi noqanchis mana riqsiy atinchischu kay historiata as allinta. Imataq kanman uj día mana rinay iglesiaman iglesiamanta noqa uj problema kaqtin mana riy atinichu iglesiaman chay chay sumaq aycha cuerpoyman kawsaspa mana convertikunanchispaq chay tukuy chay runas. Aycha cuerpopi kawsaspa imataj kanman, no importanchu imataj chay chanta karunchakuspa Dios tatamanta uj chhikamanta uj chhikan chay laqhaman kutirispa chay mundoman urmayuspa chay cautivakunku chanta gananankupaj chay qolqeta ima kunan jisq'on watasta reinadospi chay Nabucodonosor jamuspa chay ejercitonwan chay tukuy muyuykuspa jamusqa tukuy torresta oqharisqa mana escapakunankupaj. Jisq'on watasta chay Sedequias nisqa chay rey 11 chay kinsa watapi chay q'alitunta tapayusqanku chanta tukukapusqa chay alimento chay llajta ukhupi chanta kinsa watampi tukuypis wañushasqanku yarqhaymanta kunan paykuna wañoj llojsisqanku chay llajtamanta jawaman chay rey Babiloniamanta nisqa chanta orqhosqanku ñawisninta kay rey chay imaynatachus iskaynin wawasnin wañusharqanku chay rikusqanku chanta apachisqanku chay Babiloniaman chaypitaj cautivopi tiyasqa chay rikus chay askha chay Israel saqesqa Dios tatata imaraykuchus munakusqanku aswan mundota Dios tatanejta paypata deseosninku aswan kasqa Dios tata qosqa chay wiñay wiñay kawsayta chay Dios tatata paykuna menospreciasqanku paykuna chay laqhapi jina kasqanku askhapi. Chay chay juchapi kaspa mana kusisqachu tarikunku mana iglesia ukhupi kaspa ñawpajpi kusisqa karqanku chanta karunchakuspa Dios tatamanta karunchakuspa astawan kay mundoman kutirispa kay sonqonchis mundoman kutirispa ay perdonmanta chay ruwana nispa nin askha runas ajinamanta dejaspa karqanku chay kawsayta fe nejta chay salvacionta jap'isaspa chay kusikuyta chay noqa waqarqani chay palabrata uyarispa chay palabra nejta tarikuspa tukuy chay tiyan achaynejta wawasnin allchhisnin kay evangelio ladoman pitaj jinata ruwan Satanas chay laqhapi tiyachin chay desesperacionman kutirichiwanchis allin sumaj astuto noqanchis ukhupi uj sayk'uyta qallarispa jina imaraykutaj predican chay largota chay pastor iglesiamanta ay mana arí uj kutilla uj kutillata semanapi faltarispa semana kanman chunka watata jina chunka horasta jina noqanchis rikunchis obranta Dios tatajta chay allin sumaj Dios tata noqanchis ukhupi kicharin ñanta y gracianta qowanchis tiyaspa Señorpa ukhunpi askha cosasmanta Dios tata encargakun. Señorninchis agradecesqa kashani Señorninchismanta. Kunan Dios tata tiyakun noqanchis ukhupi, mana noqachu kani. Chanta hermanos, hermanas icha chay salvacionpi allin sumaq kanku. Chayrayku noqata cuentawanku chay sumaq difícil kaqtin comunionpi parlarikuspa chay allin parlay munan tarikuyta munan ajina. De diapi p'unchaypi oficinapi kashani hamuspa comunionta hap'ispa mañakuspa oraspa paykuna cambianku chay uj sumaq kusikuypi kawsakun. Qankuna imaynatataq tiyakunkichis chay ma pastor kaspa mana as allinchu mana calculay atinchischu qulqiwan ichari? Jinakuychis chay askha runas salvacionta hap'isqa kanku imaginakuspa 10.000 personas 5.000 runas ujchakunku campamentospi campañaspi. Noqa invitasqa karqani askha llaqtasman paisesman noqa uyarispa 100.000 runas tari ujchakunku Indiapi chay noqa riyta munani chay tukukuqtin chay wata comprometesqa kani chay tukuy tuta predicaspa kani chanta traductor chay idioma mana kapuwanchis tumpa llakikuy hamuwan pero askha runas salvacionta hap'inku chayrayku agradecesqa kayku chay ratupi palabran tiyan noqa hina pecador noqa hina perdonta hap'ispa huchasmanta noqa piensay qallarini noqa pastor punichu kani predicani runas salvacionta hap'inku hermanos cambianku ari Dios tata llank'ay qallarin Dios tata llank'an ari Dios tata guiawan noqata chayta imawantaq noqanchis cambiay atisun nimawanpis chayrayku agradecesqa kashani David chay dominasqa tukuy mundo enterota chay tiempo ukhupi chay deseoman urmayuspa karunchakuspa Dios tatamanta chay Reyes 25pi parlashan chay imaynas tukusqanchus chay Ezequias nisqa llakiypi wañupusqa uyariqkuna Dios tata munakuwanchis qowanchis uj k'ata wawanta chay salvanawanchis munakusunchis Jesusta munakuna Dios tatata Dios tata nejta uj perjudicasqa chay may importante perjudicasqa kasqan mana importante Dios tata qonqa uj dobleta jina mana importantechu persiguinanku uj sutin Señor as sumaq cosa mana kapuwanchischu chay contexto nisqa chay iglesiamanta chayta imitaspa noqata chay askha runas uyarispa kanku chay predicata. Qankunapis hap'ispa chay salvacionta ama tiyaychischu khuskankamalla chay uyarispa khuskankamalla predicaychis qankuna uj runa hap'in salvacionta chay chay ganancia tiyan iskay kinsa saras sumaq kusisqa qankuna Dios tata qankunata yanapasun bendicionta qankuna hap'inkichis noqa confiani qankuna ama creeychischu qankuna kikinpi creeychis Dios tatapi. Ajinata noqanchis cambiay atinchis, ajina Dios tata iglesiamanta karunchakuy atinchis, Jesusmantapis karunchakuy atinchis. Mana leey munankuchu Bibliatapis, mana ñawiriy munankuchu, munankuchu. Askha runas convertikuspa kanku ajinamanta. Uyarispa kay palabranta Jesuspata chay tutapi chay mañaspa alabaspa Dios tatata chay hermanas mayllanku conviertosta Jesusta yuyarikuspa noqanchispata sonqonchis junt'akapun Jesucristonejta ama pasasunchu noqanchisnejta noqanchis karunchakunchis chay chay Ezequias jina tukusunchis chayta yachanan tiyan uj wakin runas mana entendenkuchu sumajta predicaspa kanku iglesiata imatataj ruwasun mana imatapis ruway atinchischu chay llakikunchis chaymanta imaynatataj la munakunchis kay evangeliota munakuspa kay evangeliota espiritu rikunchis imaynatachus familias jap'inku salvacionta Dios tata qowanchis kay oportunidadta tukuy qankuna riytinchis cieloman uj chhikanta sonqoykichista churaspa oraspa Dios tatata qankunawan Señor kanqa gracias qankunaman.